Hello everyone on YouTube. I'm really happy to have you all here for another Lao language lesson. Okay, today we will learn Everyday Lao Lesson 103, and all of you are going to learn three short conversation. Okay, welcome back to We Learn Languages, and let's get started. Conversation 1, Meeting a friend. ສະບາຍດີ, ເຈົ້າກຳລັງຈະໄປໃສ? Hello, where are you going? ສະບາຍດີ, ເຈົ້າກຳລັງຈະໄປໃສ? Hello, where are you going? ສະບາຍດີ, hello. ກຳລັງ refer to progressive form, indicate continuous action, but this time we combine with the word ຈະ, ກຳລັງຈະ. ກຳລັງຈະ it mean currently preparing to do something. ໄປໃສ go where. ສະບາຍດີ, ຂ້ອຍກຳລັງຈະໄປຮ້ານກາເຟເປີດໃໝ່, ໄປນຳກັນບໍ່? Hello, I'm going to a newly opened cafe. Want to go with me? ສະບາຍດີ, ຂ້ອຍກຳລັງຈະໄປຮ້ານກາເຟເປີດໃໝ່, ໄປນຳກັນບໍ່? Hello, I'm going to a newly opened cafe. Want to go with me? ຂ້ອຍກຳລັງຈະໄປ I'm going to. ຮ້ານກາເຟ cafe, coffee shop. ເປີດໃໝ່ newly opened. ໄປນຳກັນ go together. ຢາກໄປຢູ່, ແຕ່ຮ້ານນັ້ນຢູ່ໃສ? ໄກບໍ່? I want to go, but where is that cafe? Is it far? ຢາກໄປຢູ່, ແຕ່ຮ້ານນັ້ນຢູ່ໃສ? ໄກບໍ່? I want to go, but where is that cafe? Is it far? ຢາກໄປ want to go. ແຕ່ but. ຮ້ານນັ້ນ that cafe. ໄກ far. ບໍ່ໄກເລີຍ, ມັນຢູ່ໃກ້ໆກັບທະນາຄານໃຫຍ່ຫັ້ນນະ. Not far at all. It is right near the big bank. ບໍ່ໄກເລີຍ, ມັນຢູ່ໃກ້ໆກັບທະນາຄານໃຫຍ່ຫັ້ນນະ. Not far at all. It is right near the big bank. ຢູ່ໃກ້ໆກັບ right near or close to. ທະນາຄານ the bank. ໃຫຍ່ big. ຫັ້ນນະ is a spoken particle is used to emphasize the sentence. It is usually put at the end of the sentence. ໂອເຄ, ຄັນຊັ້ນພວກເຮົາໄປກັນເລີຍ. Okay, in that case, let's go right now. ໂອເຄ, ຄັນຊັ້ນພວກເຮົາໄປກັນເລີຍ. Okay, in that case, let's go right now. ຄັນຊັ້ນ in that case. ພວກເຮົາໄປກັນເລີຍ. Let's go right now. Conversation 2, Traveling and food. ໄດ້ຍິນວ່າເຈົ້າໄປທ່ຽວວັງວຽງມາ, ເຈົ້າໄປກັບໃຜ? I heard you traveled to Vang Vieng. Who did you go with? ໄດ້ຍິນວ່າເຈົ້າໄປທ່ຽວວັງວຽງມາ, ເຈົ້າໄປກັບໃຜ? I heard you traveled to Vang Vieng. Who did you go with? ໄດ້ຍິນວ່າ I heard that. ເຈົ້າໄປທ່ຽວ you travel. ວັງວຽງ is a small town north of Vientiane, Laos. ກັບໃຜ with whom. ຂ້ອຍໄປກັບຄອບຄົວ. I went with my family. ຂ້ອຍໄປກັບຄອບຄົວ. I went with my family. ໄປກັບ go with. ຄອບຄົວ family. ວັງວຽງງາມບໍ່? ແລ້ວອາຫານຢູ່ພຸ້ນແຊບບໍ່? Is Vang Vieng beautiful? And is the food there delicious? ວັງວຽງງາມບໍ່? ແລ້ວອາຫານຢູ່ພຸ້ນແຊບບໍ່? Is Vang Vieng beautiful? And is the food there delicious? ງາມ beautiful. ອາຫານ food. ຢູ່ພຸ້ນ there. ແຊບ delicious. ງາມຫຼາຍ ແລະ ເຂົ້າປຽກເສັ້ນຢູ່ພຸ້ນກໍແຊບແທ້ໆ. It is very beautiful, and the noodle soup is truly delicious. ງາມຫຼາຍ ແລະ ເຂົ້າປຽກເສັ້ນຢູ່ພຸ້ນກໍແຊບແທ້ໆ. It is very beautiful and the noodle soup is truly delicious. ງາມຫຼາຍ Very beautiful. ເຂົ້າປຽກເສັ້ນ The noodle soup. ແທ້ໆ Truly. Conversation 3. Sharing exciting news. ເຈົ້າຮູ້ບໍ່? ອາທິດໜ້າຂ້ອຍຈະໄດ້ໄປທ່ຽວຫຼວງພະບາງແລ້ວເດີ້. Do you know, next week I'm going to travel to Luang Prabang. ເຈົ້າຮູ້ບໍ່? ອາທິດໜ້າຂ້ອຍຈະໄດ້ໄປທ່ຽວຫຼວງພະບາງແລ້ວເດີ້. Do you know, next week I'm going to travel to Luang Prabang. ຮູ້ To know. ອາທິດໜ້າ Next week. ຈະໄດ້ໄປ Will get to go, will have to go. ຫຼວງພະບາງ is a city in northern Laos, is a UNESCO World Heritage Centre. ແຕ່ວ່າຂ້ອຍອິດສາເຈົ້າເດ້ ເຈົ້າຈະໄປເຮັດຫຍັງຢູ່ພຸ້ນແດ່? Really? I'm so jealous. What are you going to do over there? ແຕ່ວ່າຂ້ອຍອິດສາເຈົ້າເດ້ ເຈົ້າຈະໄປເຮັດຫຍັງຢູ່ພຸ້ນແດ່? Really? I'm so jealous. What are you going to do over there? ແຕ່ວ່າ Really? ອິດສາ Jealous. ຈະໄປເຮັດ Are going to do. ຢູ່ພຸ້ນ Over there. ຂ້ອຍຈະໄປໃສ່ບາດເຂົ້າໜຽວຕອນເຊົ້າ ແລະ ໄປຊົມວັດຊຽງທອງ. I'm going to participate in the morning sticky rice almsgiving and visit Wat Xieng Thong. ຂ້ອຍຈະໄປໃສ່ບາດເຂົ້າໜຽວຕອນເຊົ້າ ແລະ ໄປຊົມວັດຊຽງທອງ. I'm going to participate in the morning sticky rice almsgiving and visit Wat Xieng Thong. ໃສ່ບາດເຂົ້າໜຽວ To participate sticky rice almsgiving. ໄປຊົມ Visit. ວັດຊຽງທອງ Wat Xieng Thong. ແລງນີ້ຂ້ອຍຈະໄປຂຶ້ນພູຊີ້ເພື່ອເບິ່ງຕາເວັນຕົກດິນ. ຈາກນັ້ນຈະໄປຊອກຫາຂອງກິນຢູ່ຕະຫຼາດມືດ. This evening, I'm going to climb Mount Phousi to watch the sunset. Then I'll go look for something to eat at the night market. ແລງນີ້ຂ້ອຍຈະໄປຂຶ້ນພູຊີ້ເພື່ອເບິ່ງຕາເວັນຕົກດິນ. ຈາກນັ້ນຈະໄປຊອກຫາຂອງກິນຢູ່ຕະຫຼາດມືດ. This evening, I'm going to climb Mount Phousi to watch the sunset. Then I'll go look for something to eat at the night market. ແລງນີ້ This evening. ຂຶ້ນພູຊີ້ To climb Mount Phousi. ເບິ່ງຕາເວັນຕົກດິນ To watch the sunset. ຈາກນັ້ນ Then. ໄປຊອກຫາ Go look for. ຂອງກິນ Something to eat. ຕະຫຼາດມືດ Night market. Okay, we reached the end of today's lesson. I hope all of you enjoyed learning with me. If you found value of this video lesson, please like, share, and subscribe for more upcoming lesson. Thank you for your support, and I look forward to seeing you in the next session. Bye.